trzeba się szanować. Dlatego my na IEMA podjechaliśmy tak. Ja was witam serdecznie, to nikt inny jak zaś ja, Mikołaj, czyli Niklaus i w skrócie w pierwszym materiale tak trochę o tym, co się działo na IEM-ie, jak tam było, czy było fajnie, czy nie. Tłumy, jak już widać tłumy, to co znowu uderza, tego będzie jeszcze więcej w innych materiałach. Pogoda, która pierwszego i drugiego dnia niestety nie dopisała nam za bardzo, głównie padał deszcz i było zimno i brzydko, ale wrażenia są jak najbardziej pozytywne. To może zanim przejdziemy do takiego opowiadania, co tam się działo, to trochę takiego cofnięcia się w czasie i pa! Także co, piątek, godzina 13. Ja jestem. I no, fajnie, podoba nam się, Red Bulle dają za darmo. Fajną masz kamerzystkę. No, kamerzystkę mamy teraz, mnie. rozwijamy się. Myślę, że tak za 2 lata na IEM-ie będziemy mieli taką Dźwiękowca. ekipę całą. Dźwiękowca, masażystę, Ja masorza. Ja myślę, że będziemy mieć także kostiumografa. A za ciężkie show-upa. są Do make-upu też do będzie. make-upu. Tak. Dobra, no to co? Tu jest, zobaczcie, tu jest Twitch stoisko i Mikołaja nie wpuścili, ponieważ on na hitboxach robi. No właśnie. Za to ja mogę dostać za darmo. No, a ja nie, ale jeszcze póki co mnie stąd nie wypędzają. Także no, dopiero żeśmy weszli, ale póki co wrażenia takie Mamy wejściówki też. są, żeby nie było Wejściówka. Ja sobie kupiłem jeszcze taki oto fajny doptak. Pokaż. Znaczy kupiłem, no dają najlepszym graczom. No i tyle. Także I tyle. plus 5 do headshotów. Widzimy się w spotku, idziemy. Na razie. Wyjdzie. No, a jak już weszliśmy do środka, to jak zawsze szok. Tam takie wrażenie, jak się przejdzie już do spotka, bo musicie wiedzieć, że tym razem było to tak rozplanowane, że część, te wszystkie takie stanowiska, które były w zeszłym roku i 2 lata temu, również na spotku znajdowały się teraz w osobnym zupełnie budynku, także w spotku były tylko rozgrywane mecze i było wiele więcej miejsca i to jest naprawdę bardzo dobry pomysł i uważam go za jak najbardziej godny pochwały, bo przynajmniej można było jakoś złapać trochę luftu i niekoniecznie się tak przeciskać, chociaż przy tej ilości ludzi, która tam była, jak widać, i tak to było dość skomplikowane, aczkolwiek jak już wspominałem, jak najbardziej na plus i mam nadzieję, że tego się będą trzymać, jeżeli następny IEM też będzie miał okazję odbyć się w Katowicach. Generalnie ta ilość ludzi, te basy, które nawet z zewnątrz z placu tragają jelita, te emocje, ten jak to się po śląsku go do Stimmung, coś niesamowitego. Zresztą, tak jak zawsze, tak jak rok i jak 2 lata temu. Nawet jeżeli ktoś na przykład jak ja nie jest szczególnie jakimś przepotężnym fanem LoL'a czy Counter-Strike'a. Chociaż Counter-Strike'a to lubię akurat. Opinia Silvera. A wracając znowu do tych hal, które znajdowały się w osobnej części tego całego, powiedzmy, kompleksu, czyli jak tutaj mam na myśli połączony spodek razem z tą halą, gdzie znajdowały się, z tym pomieszczeniem, gdzie znajdowała się ta hala, z tymi wszystkimi atrakcjami, tutaj jak widać sklepami z grami, stanowiskami różnych firm, typu Asus, nie Asus, czy Blizzard, ASRock, nie ASRock, możliwość pogrania na Oculusie, no te wszystkie rzeczy właściwie co są zawsze i pomimo tego, że tam w tej sali przebywały przeważnie bardzo duże ilości ludzi przez wszystkie 3, no właściwie licząc czwartek 4 dni, to naprawdę możliwość poruszania była tam o wiele większa niż wcześniej, a do tego muszę cały ten nowo powstały, niedawno wybudowany kompleks w Katowicach bardzo pochwalić za taką jego, powiedzmy, stronę techniczną. Ja nie jestem architektem, jakoś nie mam większego rozeznania w tym temacie, ale naprawdę budynek jest zaprojektowany bardzo tak, powiedzmy, przestrzennie, mądrze, inteligentnie, a do tego jest bardzo atrakcyjny wizualnie. Wygląda naprawdę tak, no, generalnie łażąc po nim czujemy się jak w bardzo cywilizowanym miejscu. Czajcie, drewniane schody, miękkie dywany i to wszystko bardzo na plus. Dawało to możliwość spokojnego pogrania sobie na każdym ze sprzętów, jaki tam był, niekoniecznie stania w długiej, wyczerpującej kolejce, zrobienia sobie zdjęcia z jakąś cosplayerką czy z youtuberem i tutaj mogę powiedzieć z doświadczenia, bo spotkało mnie zaskakująco dużo ludzi, z którymi udało mi się zrobić zdjęcie i z czego jestem zaskoczony i bardzo im dziękuję, że podeszli i zagadali, bo to wypadło bardzo na plus. Można było popodziwiać urocze panie, jak już mówiłem, cosplayerki. I to takim króciutkim tytułem wstępu, żebyście mieli rozeznanie, jak to było, co się dało, wstępne wrażenia, a w następnym materiale, a spodziewać się go można już niedługo, więcej ładnych hostes, więcej opinii, więcej wszystkiego. Trzymajcie się, patrzcie tam jako...